Kwiinzame zokunqanda ukuxhalathelana kwabazali nabafundi ukuvulwa kwezikolo, Isebe lezemfundo eGauteng limilisele inguqu kubuxhakaxhaka bokufaka izicelo zezikolo. We've upgraded the technical capability of the system to take almost 40,000 applications at the same time, which simply means we can even take 120 applications within an hour. Abazali bazokwazi ukufaka izicelo ukususela ngomso. Kwabo bangazukwazi zikhona indlela ezimiliselwe oko. 48 walk-in centers, which are our district offices, so you can just go to a district office. We'll be in a position to make an application. Eliphondo liswantsoliswa ngamanani abafundi axhuma minyaka le. In this year, we have transferred to the tune of 231 million rands to schools to build classrooms. We expect to have about 460 new classrooms built. Abazali babongozwa ukuba bangene kuwebsite ethi www.gdeadmissions.gov.za bafaka iinkcukacha zabantwana bafunela izikolo ku-grade 1 no-grade 8 kunyaka ozayo. Imbila yaswela umsila ngokuyelezela.